Balyera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Hi! Yun. kasla madelay ti boses ko, Mr. Technician. Madil-delay. Ayun, okay na. May baga malami mo lang kagayam. Kumusta kayo? Wala, sapal ako mata na karadkad tayo lata. Uray kas-kasano. Te permiti pudot na itirwar. Thank you manan iti kadayo. Katuyo ngayon tayo kakadwa. Ita malam ti Sabado. Iti programa tayo Sikaken Tinapalabas. May sa programa apakay tampukan nang nangrunat para kabasa dagiti sursurat. May naig ka dagiti istorya at kapadasan ni Dibiyag, adinto pulos malipatan. Siyempre, dantuma na kita mabasang daniw ng pawit, impadala na kita gagayem. And of course, linaot pa lang na iti programa tayo, nagiti kanta, iti amyanan. Oh. Dito yung programa ket sagot ti DZTP Radyo Tiradpas ti Lamotek Restaurant ti Pakanan kadagiti agkakaimas nga chicken inasal Creamline Ice Cream. Kastamatan, di Pakanan, iti Santa Lucia, Ilocos Sur, ti Daydaywan, nagitikaduan. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kastamatan, ti Poseidon Bike Shop, apagtagilakwan kadagiti dekalidad, affordable electric bikes. Kandang iti bisikleta. And of course, the Arkeys Agri-Supply. Pakagatangan ka iti taraon. Bueno, kagiyem, alasapal ako matanda kayong aruden, rugyan tayon, babayan ka iti kankanta, iti kailukuan.
nagkakamali ka. Hindi ako si Claire. Si Clarice ako. Alam ko, kaya nga ako tumawag sa'yo dahil kung gusto ko makausap. Sigurado ka. Aldaw-aldaw asika mapantanong ko. Manipod pa'y datang nagam-amo. Uray pa'y kasatnot panang iyaw awan ko. Sikalat na matagtaga-inip ko. Nagrigaten di ka sa saat, takas ken katan asawa. Ngemjak meten mapawilan tirik na. Eti din imanugutak kasikaken siyak tayak sara. Amuklatan nuwan niya't mapasama. Mapantay sa Francis, tanan namin taniyaya. Idaton ko to'y puso, bagiken kararwa. Mapantay sa Francis, tagpapasta at raksa. Riknam ken daytoy riknam, isudat nagsaba. Ang ganda-ganda naman dito. Unda na kaano nga ta ang mailimeta. Ika na yun na panaksin na ragta. At dan amak ko mga nuad at makakita. Yan nalablabes met iliw puten ka. Nagbrigaten ti ka sa saat, takas ken katan asawa. Ngemjak meten mapawilan tuirik na. Eti din ni manuguta kasikaken siyak tay nagsara. Amuklatan nuwan niya mapasama. Mapantay seven seas, tanan namin taniyaya. Idaton ko to'y puso, bagiken kararwa. Mapantay seven seas, tagpapasta at raksa. Riknam ken daytoy riknam, isudat nagsaba. Mapantay seven seas, tanan namin taniyaya. Idaton ko to'y puso, bagiken kararwa. Mapan
Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabaranggayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Let's wander the 100 islands of Pangasinan. 124 to be. Well, subyanan tayo di programa tayo. Hanggang music and memories. Si Kaken. Si Kaken tinapalabasan. Masangwa na natin man ngayon tayo kablaawan iti naragsak na panagkasangay. Da Ryan Vera Cruz. Ay tagayam ko J. Capitolio. Awan sa amutan niya. Evalinda Gadong Gakutan. Siguro na ito taga San Nicolas. Kini Erwin Domingo. Yan. Happy anniversary mat kani Sir Elvin, kini Mayor Gemma Rose Gumintong, iti Quirino, Ilocos Sur. Iti Kalman, birthday na Perfecto Manzano, Yuri Fontanilla, Adrian Cedric Calindas,
ken ni George Valdez Sr. iti Pariok Segundo. Wala ka happy birthday. Kinagigit dumapay nga agsaselebran yun niya mo nagiting kay laglagi pa na selebraran ni tangal daw happy celebration. Lati apo ti adda nga manarabay magipay ka na kayo kanagiti bendisyon nang nangaruna nay salon natyo. Oh, Vicky Sanchez, yan din, birthday niya. Ha? Happy birthday, Vicky. Well, pagyaman naman, nagiti sponsors, ti Lamotec Restaurant. Sa dino, yung kay Ramanan, di nalut ng juicy nga chicken inasal with only rice. Kan kastamatan di jay daduma pa nga menuda, pianggang, bagnet sisig, pork barbecue, fried bangus, fried chicken, lumpiang Shanghai, ay na, kay kat ko rito, ya, pansit gisado, mabalin nga ilabay, itiin na po, iloktin na po, ya. Well, Lamotec Restaurant, masarakan ni Block 7, San Jose. Siyudad ti Candon. Kasama ti Kaburang, Santiago, Ilocos Sur. Kay asidag iti mapan Banayuyo. Kasama ti Sentro ti Santa Maria, Ilocos Sur. Iti Ayusan, Santa Lucia. Iti Met Del Pilar, Del Pilar. Tagudin, di Barangay Del Pilar. Tagudin. Nagito'y ayan, ito'y Lamotec Restaurant. No, dadagitay kahit yung order for delivery or for pick-up. Tumawag kailangan nga po, ito 0916-513-5570. Lamotec Restaurant. Kukwa kaya ni matotolan nagiti agasawa ada Solomon kan Lilia Ubuan Abaya and family. Kumusta kaya amin dita? Lamotec Restaurant. Kasama ti Creamline Ice Cream na dagaang ti panyempo masapol nga dapang palamiis ti aglawlaw. Ti pagbagi. Ay ka ice cream tayo mo sa paminsan, ya? Adalang dita arubayan nyo, nagito'y designated outlets na. Creamline Ice Cream. Lalo no dali jay Ribisco cookies. Oh. Nalaka kan nagpayduma karaman ng ice cream na ito po. Creamline Ice Cream nagkampiyon namanan. Mabalin ka iti parties when nanyaman na kondisyon ti panawan o okasyon. Cream coolers, cream bar, cream cups, cream cones, jumbo cones, pinipig, mini cup, Sunday cup, pop si pop. Oh. Kaya dumapay nga produkto ti Creamline. At ay tab barcodes, pang perfect for sharing, di 1.3 and 3 liters. Creamline Ice Cream, magatang ka nagiti designated outlets dito lugaryo. Dito mo San Isidro, masarakan nyo ijay store ni Lianes, Lianes Store. At ni Boyet. Boyet! Saka naman ice cream ko naman. And of course, the paborito mapan panganan iti inaldaw. No mabalbalin ka inaldaw. Hindi lang kami ta 20 oras kung dumawas ka no maminsan na pa na ang bike. Kada kayong biyahero, motorcycle riders, bikers, kada dumapay ang makarignat panakabisin along the way, dumawas kailangan po di Tanay Santa Lucia, Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Adu aputahe tingkay pagpilyan, agraman bulalo, sinanglaw ken pinapaitan, may paborito, nagiti kaduan ng Ilocano. O nagsaksakit na tumang, sige, naimaste pinapaitan, di Tanay Susan's Eatery, Agawad na pa'y kanagiti made to order for all occasions nga sagana.
Tumawag lang at 0916-565-9305. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kukwa ken imot patunan maragidagasawa Adamani ken Susan Huven and family. Kumusta kayo maamin nila? Kumusta na kita napipintas nga? Servidor na ken nagagwapo. Nga cook da. Nalinis na nga pakanan na po niya, ha? Naging nalawa. Kasama tayo di Poseidon Bike Shop. Bike Shop. So, tama. Seller of quality and affordable electric bikes. Dahil ito yung two-wheeler daw, a three-wheeler, with no four-seat, a four-wheeler, 2 to 7-seaters. Lumuna ka, nangina pa mo lang tay crudo ken gasolina. Ag electric bike kan, mabayag pa mo siguro nga bumaba. Ay tuno next week kano apo, ti presyo ti gas ket ngumato, mapan nga piso. Ya. Ngam dayjay crudo, diesel, mawalawang bumaba. Pag binaligtad ka, bumato jay gasolina, bumaba mo dayjay diesel. Mga umabot ti 10 nga pesos, 8 to 10 pesos, ti bumabaan na ti diesel, piso mo ti umatuan na ti gasolina. Dayjay. So nga masapol, dayjay panagtipid tayo. Gumatang kailangan iti electric bike. At National Highway ti Baliw Daya, Santa Maria, Ilocosur. At dapat dito Kandon, Poseidon Bike Shop, masarakan iti Gaso Building, National Highway. Dito na San Jose, asinaglang ti Kandon South Central School, Kanto, nga mapan iti Lamotec Restaurant. Dapat ijay Santa Lucia, public market. Di Santa Lucia, Ilocos, along the National Highway mo lang dito. Po makita yun, nagdakal di karatulada dyan. Medyo kupas sa pa'y makidin niya. Sir John Dolormente. Bada dyan, makita yun. Abay lang ti bangko. Awan ti sa baling nga bangko dyan, nuhan nga dyan latan. Abay ti bangko. Abay di dyan ATM. Poseidon Bike Shop, mabalin kayong ang cash on delivery, may deliver, ang home credit. Numalpas yun lang jay requirements na, mabayaran nyo, jay umuna nga bayad nyo, home credit, o may danto ni deliver po. Online banking transfer, GCash, mabalin. For inquiries po, mapangkay di Facebook page na, Poseidon Bike Shop. Wenhan tumawag iti 0995-596-2349. Kukwa ken matpatunan, nagidagasawa da Johnny John, ken Martes Dolormente and the kids, Daniel ken ni May. Dapat yung may isang branch na gayam, di Bangged Abra, Rizal Street, Zone 7. Ken Neil Bike Shop, di man lang Bangged po. And of course, di pagkatanga madamdama iti duwang nga kaban nga bagas. Oh, no. Ken may isang tray nga itlog. Nalalaka apo ti Arkis Agri Supply pagkatangan ka na ito nga masapsapol tayo iti kusina. Produkto da, nagitayo gapo iti kataltalunan. Bagas. Lakang amang no nagitad do mga pagkatangan, mapangkayo dyan, no, lumabas kayo, kas pangarigan, masango yo, gumatang kayo, direkta yung pagkapuan ng amin na ito, so nalalaka, yung kasama lagi ti itlog ti manok, presko, adun, nakita ko tatay, mga laktuman kiti madamdama, Arkis Agri Supply, kung nanay po, sangwanan ti Partas Terminal, di tanay waig daya.
Sango lang ti Partas Terminal. Argis Agri-Supply, kuka ken ni Matmatunan Ray ken Gina Antalan and family. Nagiti sponsors tayo po, tinay ti programa tayo. Sika ken tinapalabas. Thank you so much. Tapno kanayon nga nabiyag na iti programa tayo. Ngitay pagliliwan, tunggal malem ti Sabado. Okay, hintay ito danggen pa nakaibasa ti tampo ka sa laysay, manusura ti taamalem. Yaman to'y mapay, nagiti magmamano a pamalagip. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising, kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester, we're so lucky po. Nga bigat isumo ti pangalaman ti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the tulong dunong, to be part of tulong dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Bueno, gagayem mintay nga ruden denggen. Di ba nakaibasa na ito'y salaysay unsurat na naglaon iti salaysay, iti may sa pagayam. Oben metlaing dito'y stasyon tayo, DZTP, Radio Tiradpas, ngita kadwa tayo, ni Dennis Avillonar, istamutin iti DZTP Digital Network TV, babayan iti Tiradpas Network, babayan kini John Gumintong. Letter sender tayo. Kunana
Dear Manong June, siyak ni Lorna Manong June, nagtawa na kita niti 50 ket inem. Lorna kunamlatan kanyak, gaputay su ti putpunno anagan ko ngem sakbay ngenak ibinglay. Ti pakasaritaan ti biyag ko, iabrasak mampay tinabara akablaw ko ken ka. Kastamatan nagitipada kadumdum nga kitira ito iya programa. Mabayan itira ito programa may buksilan. Dagiti kabadasan ni tibiyag nang runa padas ko adinto mapunas iti lagip. Adon na panubok ken sa tinaglabas kanyak Manong June. Nakunak pa yan iti bagay nga awanen tinamnama ama ornos pay tibiyag ko. Nasugatan na kene ayat. Isu nga adala tapiglat amang ipalagip kanyak tinapalabas. Tunggal biyag asag sagabaek tidawel ni ayat ngay mapon kanyak. Simple lang ti panagbiag mi ken itatang Manong June. Ulila akmaten iti ina. Nasapa pimusa iti inak gapu iti nadagsen asakit. Karpintero met iti lugar mi ni tatang. Nagaget, nasingpet, ken responsable nga ama. Agdabtrabaho akmet iti may sa pabrika dagiti lupot, iti mismo a lugar mi. Iti daydimet lang a pabrika, tinakamamwak ken ni Darrell, ti damo nga asawak. Dua atawen lang ti panagden nami kasagasawa kini Darrell. Saan kami nga daan na adan iti anak? Saan kami ang nagpa-check up iti doktor tapno maamuan mi kuma? No siya sino kada kami ti adda parikot na. Nasingpet ni Darrell Manong June. Manipod, nag-asawa kami, awan tinagbalin a parikot. Numabalin, yintrega na amin kanyak ti sweldo na. Isupayan tagluto iti kanan mi. Tulungan nak ngaglaba, kenda dumapay at trabaho iti uneg ti balay. Narespeto, kenamuna ti magidanggay kadag iti kakabagyak, kastameten, kadag iti karuba mi. Nagsaya at maten na tao ni Darrell, kinungkunan ni tatang. Talagamet nga awan di may bagak ni Darrell, gapo iti kinaimbag na tao. Tunggal makariinga kitagsapa, nakadasar maten ti pagarmusar mi. Nakaisem amang pasabat kanya nga gapo iti silid mi. Umay ka garmusaran bakit kung kuna na kanyak. Atiw ko pa yan na ubing. Amay dadangan iti dano mapagdigos na. Di mo nailablabsan ti mga sikaso kanyak ta mga no sapsapulik to day taken ka lakay. Kung kuna bakan ko na. Gainsungbat na met nga awan tenyaman na. Araramiden na lang kano kastikas jay, kaputa ipatpatagnak. Ay ayatenak. Ni Darrell Manong June katagkatrabahuan kami idi. Iti nasaw nga pabrika. Pabrika dagiti lupot. Iso ang masansan kami ngagkuyog ang mapanagtrabaho. Agingga nga imingat ti company mi. Panagkadwa mi, kat saanan mabalin, wino kumpanya mi.
Kaya't saan na mabalin dagasawa nga katrabahuan. Nagdesisyon kami ni Daryl no siya sino nga kada kami tagikat. Si kalangan tagikat Lorna, siya akong di makamong agtrabaho, ginuna na kanya. So nga nagtalinayadak na rudan di balay, kaya't siya akong tinangasikaso ken ni Daryl. Dagiti masapsapol na ken dagiti tarawon mi tinaldawaldaw. Siyakmet, ti agluton iti kanan na. Sa anak bet lang, maikan iti balay mi, kaputa, kanayo nakawagan iti cellphone. Tunggal sumangpet, di na maliwayan ti mga gek, kanyak iti bibig. Agtintinulong kami, kan agkin kinaawatan kami iti amin na banag. Naragsak ti palang din nami kasagasawa. Ado pa yan ti umapal. Gapo iti kinasingpet ni Daryl. Dinakpulos, pasakitan, wano paldaangan. Kaya nadumtang ti aldango ti kasangay ko, saan na mapukpukaw ti sabong ay sagot na kanya. Puraw, arosas, ti paborito kasabong, ket daytamet ti gatangen na ngay sagot kanya. Agsagana kami met iti ket pakanan mi dagiti karuba ken kakabagyan mi. Nangato ti respeto dagiti kakabagyak kini Daryl Manong June. No dagkasapulan si dadaan at tumulong nga uray a pag-isulang ti kwartami. Isuntay lalaki at tarigagayan ti kaadwan na babae. Nakunak manen iti bagik. May saak meten kadagiti kagasatan na nakayasawa. Iti may isang aldaw Manong June. Nagkintayagak, itinaybaga kanyak ni Tatang. Nagpigsa, ti panagtibayo ti barukong ko. Talakita na kano, nga awanan ulo ni Daryl, amagmag na amapan iti trabaho na. Kamakamen na kumana ito, itapno sumangin na, tinakita na. Ngam dagos met ang nakaluganan iti tricycle ni Daryl. Nagkarkararagak nga rod, masapay kala kuma, tawan ti dakes mapasama kiti asawak. Kung kunang amin, nagiti natayangan, adakes kano, apartaang tinakita ni Tatang, nga awanan ulo ni Daryl magmagna. Itiday tamat lang nga kanitong rod, inawagak ni Daryl katimbagak kenkwana nga gananad. Awan ti pagrumbeng pagdanagam kanya, kanahayonak nga gananad para ken ka. Retatin sungbat kanya ni Daryl. Napalaganan ti barugong ko kalpasan ti panagsarita mi Manong June. Ngam talaga, anaangaw ni Gasat. Dimteng lata, ti pagbutnut ngak Manong June. Jakam mo, nunay ranalaang ti amin. Kasla mapukaw ko ti limbong ti panunot ko itinamwak. Saan na may lawlawag ti sakit, arignak.
iti panagawidan ni Daryl na disgrasya. Ti jeep ang nagluganan na ket maysa ni Daryl kadagiti natay. Namuak da ita babayan. Iti damdamag ti radyo. Inawis ko nga rod ni tatang ket nagturong kami iti morgue ti ospital. Dandani jak mayadang nagiti saka kakumit kita. Iti naulisan iti Purawatela. Amok. Ani Daryl tinabungan iti puraw nga ules. Nakuna kanyak ni tatang. Arumbeng lahing. Kapatib keren ti pakinakim ko. Ininot nga rod. Alino kaisan ni tatang ti ules. Kadyak na abdan, tinagsangit. Hindi makitak ti bangkay ni Daryl. Aglalauken ti marikrik na kasayam iti daydi agundaway Manong June. Inarakop ko ti bangkay ti asawak. Inyem ebkas ko ti nakaro panagladingit ko. Impukaw ko pa yan ti sangit ko tadyak maaklon ti napasama kida asawak. Inapaprusak layan. Inapaprusan laangan ni tatang ko ti bukot ko tapno mapalaganan to'y rignak. Inyawid ko nga rodan ti bangkay ti asawak Manong June. Kaya't madamamatan nga may imbestigaran ti napasamak. Kaya't sigun ka naging polis. May samet ka naging pimusay ti driver ti jeep. Natnag iti rangkis ti jeep anakatayan naging duma pasahero sa pakiramanan ni Daryl. Sigun ka naging nag-imbestigar panakabagi ti linteg. Napukawan iti preno ti jeep. Anang itunda ti disgrasya. Awan di mapapasol ti dayta pasamak tawan met. Ti akin pagayatan. Intabon mi day di Daryl, kalpasan lang iti limang aldaw, apa na kay masayag na, Manong June. Kadakkel, ti panakaikawa kididay di akan ito. Nagulimag. Ito nagtipagtaingan mi.
Sapsabulag matan nagitilaylo na kanyak. Ti panangibalikas na ngay ayatenak. Sapsapuyutan na tinakaro pa nakailiw iti asawa. Tunggal malagip ko ti asawa, isang sangitak. Kitkitag, tiladawan miya nagkalaysa. Ararakupek, tipungan na. Ken tilupot, anapanawan na. Ado atuok ken sa tinariknak. Itiray tagundaw ay manong Jun. Inaldaw. Kanayon nga dayo tinakaiturungan ti matang ko. Kadagpampanunot akno niya tirumbeng nga ramidek. Iti kaawanan ti katakunay-nay ko iti biyag. Nagrigat gayam ti mapanawan iti nasingpet nga asawa. Kasano akon nga agbyag kun kunak iti bakik. Nabayang kapanawen, anaklon ko ti amin manong Jun. Tapno may liliwag ko ti amin, nagsapulak iti panggadak. Nagluwasak iti syudad, ket nakipagnayadak iti kasinsin ti amak. Sinapol ko manan ti baro nga agpang iti biyag ko. Nag-apply iti trabaho kas may sa babawnen. Tinaba na nga pamilya. Dinamag da kanyak no kabailak ti adu at trabaho iti unag ti balayda. Insang bat kumet nairuam akong nagtabtrabaho iti unag ti balay. Ngaro din naladak, akas may sa babaunen, ket nang rugiak meten ang nagtrabaho ti day tamet lang, akan ito, gaputa kasapulan dalaunan, ti may sa katulong. Balo ti amok kababae, kadadaan da ito'y ti bugbugtong nga anak. Iso ni Lander, may isang baak, awanan asawa, awanan kaya na yat. Kaya nasing pedmet, kinadayaw lalaki. May isang negosyante, kinasem nga gayayam iti basketball. Kaputa kanayon ang malingatan dagiti jersey na, adumet ti labaak akawes na. Marugitan labasit ti kawes na, agsukat manen. Nasingpat kanyak ni Sir Lander, uray no nabitak pala nga mangmangged iti balayda. Saan nakon ng imbilbilang kasmay sa babaunan, imbilang na kasmay sa agayem. Iti may isang aldaw a panagawid ni Lander. Nalpay dagiti abaga na, kasla adda pagparparikutan na. Adda problema na. Nagtugaw iti sofa. Kat naghanges iti nauneg. Nagdumog. Kat saksakluten na latan dagiti dakulap na. Inasit kak nga rod kat inyawatak iti merienda na. Imisem, kinagyaman kanyak. Kaya bagakan ko na dapay kasapulan ni baga na laeng, tapno may paay ko adagos. Sa bali, tinsungbat na kanyak, manong June. Takuna na, kanya nga ta tirik na timatay. Nasdawa kiti daytang imbaga na manong June, kaya ako nagsasaop. Gaputawan ti karbengak amang palutpot iti amin ta may saklang nga babaunen. Kailangan ti panagulimek na kaya ti madayuak meten iti di gundaway. Pinalpaliw ko lagi titignay na. Dapay gundaway alanga na ti nagsangit gaputa limlimteg dagiti matana.
Agsidsidawak latan kadagita ana palpaliw ko kenkwa na manong June. Itigate ti balayda. Adda nagbusina a kotse. Ket dagos na napan ko linukatan ti gate tapno makastrek ti nasawa kotse. Namuak a doktor gayam ti sangili dagiti amok. Nagbayagda ang nagsasarita, malem metten iti agawid ti doktor. Nangeg ko, ti bilin ti amo ka babae kanilander. Asaan pa lang rumrumar daytoy ti balayda. Nagtungpal nga rod ni Lander iti inana ket nagtalinad langan iti uneg ti balay. Nagpagnalangan iti uneg ken ruar ti balayda. Saan ang matagtagari ken buybuyan na lang dagiti tumatayab. Inasidgak ken nyawat ko manen ti merienda na. Ket nadlaw ko nga umbal. Dagiti ramramay na. Masyanak pa yan ken kuana. Kinadlaw na ti panang mat ko ken kuana. Ket nakuna naman yan kanya. Imbagpay, dagiti tumatayab. Nawayada, nga gampayag iti tangatang. Apay anay bagam dayta, insungbat kumet ken kuana. Amom Lorna, si kalayang tinagbalin na babaunan mi ang nakaanos kanyak. Nastawa kiti daytang imbalikas na manong June. Nagsenay tinawag kat kimita manen ni ti adayo apaset kat kunana. Uray sa dino, ti pangiturungak kiti panagkitak. At da pagpatinggaan ti amin. Kastamet ti biyag ti tao. Saan ka di Lorna? Dayta, ti saludsod ng kanyak. Gapo tadyak matukod dagi di balbalikas na. Nagdamagak no apay nga da kay papanan nagita balikas. Adda ka di pagparparikutam, Sir Lander, hinunakan ko na. Ngemsen na ay lang anauneg. Tinsong bat na. Well, gagayem tayo sublyanan ti salaysay ni pagayam Lorna itin tayo pa nagsubli kalpasalang kada ito'y si magmamano pa magit. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Mahusay.
yabanak ti amin nga nangkad kadwa. Tinumoy ti biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Well, intay nga ro din dituloy iti naunsami. Kaya ito'y salaysay ni Pagayam Lorna. Kunanan to'y tituloy na nariwet pala ang iti parbangon iti nasiputa karimwar ni Lander ket napan iti kusina. Napanlagayam na nga la tinumen na adanom manong June. Ket pinalpaliw ko nagado ti tinumar na nga agas na. Kalpasan na dahi ta nagsublimat lang iti silad na ket aldawan iti rimwar. Simkan iti isip ko nga mga no adaan iti nadagsen na sakit ni Lander. Gapu ta masansanen a makita nga agtumtumar iti agas. Manipod ditan, iyawat ko aminen nakasapulan na. Asikaswer ka na imbag ti amok a lalaki. Kaputa kanayo na dua kami laeng nga mabatbati ti balayda. Nagbalin kami ang nasinged di titunggal maysa. Tilangan inana nga amok ti mga asikaso kalagiti negosyo da. Inana nga amok ti mga asikaso kadag iti negosyo da. Walaglabas nga ro ti sumagmamanabulan na muwak nga dagayam cancer ni Lander. Cancer of the blood. Masya na kinilander gapo iti dayta na muwak. At nagporsigiak at tumulong kenkwana. Nakunana pa yan, ang mabambanug ako ng mga asikaso kenkwana. Imawan ti rumbeng ang pagdanagam, kunak kenkwana. Kaputa, araramidek matlang ti trabaho. Inala ng arod, tidakulap ko, kaya't pinitpetan na. Agyaman aklaunay ken kalor na. Sika, timang patibker kanyak. Nimbaligas na dayta kanyak ni Lander malong June. Iti pa nagmaymaysak. Saan lang nga asi tinariknak para kin ni Lander. No dikat nakariknaak iti ayat kankwana. Jakamuno apay ang nagrusing ti ayat ko kankwana. Idinto ang nabayagan na jak linukatan ti pusok tapno agayatak manan. Itilat ang tibarukong ko, dahil dilat ta Daryl ti ipitpitik na. Uray no masakit,
ni Lander, ikagagumaan na tagbalin na naragsak. Idi nyawatak ti kanen na. Jak namnamayan manong June, ngayon balikas na, anap patay gakon kenkwana. Sika tirag sa kolor na, kuna na kanyak. Jakam mo no asi da ito'y amarikrik-nak para kinilander. At tiningiting ko na yung bag, ti marikrik-nak met. Katimpudnok ken kuana. Amay sa kabalo. Awan kano ti anyaman na no, anyaman tinapalabas ti biyag ko. Ta tinapatag may baga na met ti pudpudno arignana. Sa anak amanang gundawa iya tao ken jakmet kayat ako naan ti amok kababae agapulaeng iti kinabaknang da ket makirelasyon ak ken nilander. Yam sinong batang arod ti ayat nga datdatong kanyak ni Lander manong June. Impakam mo may dayta abanag iti inana ket naawatan na met ti amin isunga awanen ti lapped iti ayan ayat mi. Pimbigsa. Ken kasla napukawen ano may pinsan ti sakit ni Lander. Gapo iti kinaragsak mi adwa. Nagpigsa ti panagkatawa na no kastan nga agrinrinabak kami. May ayatanak met gaputan nakitak ti kinaragsak na. Nakatulong akpay iti panagimbag na kun kunak iti bagik. Naaramid namanen ti agay-ayam iti basketball, akadwan na umino kadwana dagiti baparkada na. Di mo makita ken kuana masakit. Kaputa nagsalagasan din. Limaing. Kanayon kami pa yan arumwara mapanagpasyar, manong June. Kaya titigid ti baybay, tinapili na pagpaspasyaran mi. Saan kami agdigos no di kat tagtugtugaw kami lang in-istorya. Pagsasaritaan mi may papan iti kabibiyag, kenda dumapay may nagiti panagpamilya. Nagplano kami nga agkalaysa iti kabiitan na panawen kinilander. Gaputa isumet ti kayat ang mapasamak ti inana. Binayaban na nga rod ni tatang ko kaya nagsaritaan min ti managkalaysa mi kinilander. Natinong nga rod ti kalaysa mi. Nagisarita kami metten iti wedding planner no niya ti rumbeng nga maramid para iti madanin na kalay sa amin. Nagado a plano mi iti dayda gundaway manong jutap no agbalin laeng nga naragsak ti panagkalay sa amin. May isang aldaw, sakbay, ti panagkalay sami. Saan matimtimek ni Lander? Alo si isen ken nadaripes-pes si tilingit. Dinamag ko noon niya ti mapaspasamak ken kuana, tinsungbat na nga awan ti rumbeng pagdanaga. Timakder ni Lander ket inarakop nak iti nakair-irot. Inagkanak kiti bibig, ketimbalikas na. Ngay ayaten nak unay-unay. Ay ayaten kamet unay-unay Lander. Sikati amin ko kan pagtaytayakan ti lubong ko ita. Kinalamek ken kuana. Kabayaten ti panangarakop na kanyak. Kalaat ang naglusdoy ni Lander ket napukawan ni tipuot. Intaray mi adagos iti ospital. Yam na ko na ti doktor. At
dead on arrival ni Lander. Kasla nagtupak manan ti langit ken daga kanyak iti ready ana pasamak iti lalaking nga ayatek manong June. Kalaat ti ipapatay ni Lander. Nagsangsangit iti ready manan nagundaway kun no mabagtitakon ng babaen kadag iti gagayem ken pamilya ni Lander. Pinatibkerda ti pakinakim ko. Nakunada, anasaya at metap no makainanan ni Lander. Kaputa manon, manugaya men natawan na sagsagabaen na ti sakit na iti dara. Nasakit la unay, ngaklunan ti amin, kaputa may salaingan ngal daw ti urayan mi, kat makapagkalay sa kamin manong June. Kabayatan, isursurat ko da ito'y pakasarita. Ilagar-arubos da iti luwak. Iso adya kon bayagan pa'y ti panangilanad ko, iti surat ko, manong June. Tadayta, ti pakasarita, adin tumapunas, iti lagip. Naglabas nga road titawan. Nagabrodak. Dito'y pagilyan. Hong Kong. May saakitan nga OFW manong June. Napaitman ti padas ko ti biyag. Jaklata napukawan ni tinamnama. Naragsaka kita nakadwak dagiti baro agagayem ko dito'y Hong Kong. Kitalakastan agyamanak iti nang panangibasam dito'y nanumo apakasaritaak. Manong June to'y pagayam mo, Lorna. Adan tumabasit nga mensahe para kini Lorna. Ngem daytoy inaktumet kan iti basit na mensahe kalpasan lain ka na ito isumagmamanawa pamalagip. Malagsakan na datoy tatayin, makakadwak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may isa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
Sama-sama Kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino. para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho at hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Well, di oras tayon gagayem sa 18 kalpasante alas 12 di malam, dito pala yung programa tayo. Sika ken tinapalabas. Well, tayo nangaganti sa laysay ni Pagayama Lorna. Thank you. Yaman akmet, itim patulod mo pakasarita ang pagayam ko, Lorna. Una yan na nagladingit ti pakasaritan ti biyag mo. Nagayat ka iti may kadwa agundaway. Yung kaskas di metlayang nga napukaw ken ka. Nga maragsakan akmet, gaputan na ibagam iti surat mo ang nailiwliwag mo metlayang iti amin ken naragsak kaitan akadwam nagiti gagayem mo dita Hong Kong. Well, babayan iti dahito surat mo, pagayam, pakaadawan, iti napintas sa sursuro, kinagbalin tayo amin na natibker, nagdaman dumteng, apan nubok iti biyag tayo. Agserbi asilaw, iti nasipnget adana, ngayon tayo tantal-taluntunan, ito'y abiyag. Diyos nagina, ket daytoy asunataman kapsat, pinaisagot kan ka, pagayam Lorna. Sa pala kumata magustuam.
apay nga ta. Ano sungken panubok? Pag sinain na, tidahan ko. Yan tidahan mo. Nagrikaten, biyag ko, di agmay may sa kan kanayong laeng, asi iliwaken ka, alang aruden biyag ko, di nakatbaybayan, talalpas kong nainkari adikan lipatan. Maasi ka, biyag ko, keti pangag na ulilan to'y puso tagimura ni aya init bulan jay nga tu isudat saksita ay wen ubiyag ko di nakakitawa namin sampay biyag ko anairi depa nagparang adagus taladawang kanya ibukbuk mo maruten tidiruni aya tananame maminsan pa'y tisamit ni aya. Maasi ka, biyag ko, ketipangag na, ulilan to'y puso, tagimura ni aya, init bulan jay nga tu, isudat saksita, ay wen ubiyag ko di nakatitawa, na minsan pa'y biyag ko, anairi depa nagparang adagus taladawang kanya ibukbuk mo maruten titiruni aya tananame maminsan pa'y tisamig ni aya.
proyekto kanya yung mausaryo ti para ti pamilya, dati si lalaki ako, dati si ama ti balbalay, dati tuma ako, ti asawa tayo. Dati original nga asawa tayo ako ah. Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kaslan na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati babalay da. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Na ito ay may tata rigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti Di oras tayo, alas 2:31, kablaumat kada Brenda kani Armando Gaboy, italangigan segundo, kasamat kada giti Karuba Dalita. Siyempre kani Kabsat Ping Jimeno Valdez, ita Dardarat Tagudin, Fernando Jose, Roldan, Nanding Roldan, ita na Santo Tomas. Amy ni Jerry De Gia. Maylin Tubera, kumusta ka mat dita ading ko? The Ma'am Glenda Arugay. Ma'am Angela Fontanilla Sotero. Sama ni Kabsat Reno. Antileti Mendoza, dita Bayugaw, Santa Cruz, kumusta kayon? Ni Agnes Luzano Valdez, dita Greece. Kaya iti pamilyana, iti Kalungbuyan. Mel D. Fontanilla, dita Hong Kong. Elisa Balles Madhaban, kasama ka ni ading Grace Mendoza. Ni Bats Crescencia Resonable Soria. Kumusta ka tan? Bueno, kagaya matuwi man, di may isang naniw. Yung patulot ka na tayo, di may isang gayem. Ni Jesus Robert, iti barangay Bagani Ubog. Iti syudad ti Candon. Pagayam ko, thank you. Timan nga ron nga basaik dato'y daniw ngayon ka in-share man lang dito'y programa tayo.
sikaken tinapalabas. Ito'y napakuluan iti anibersaryo 40 anyos. 40 anyos. Anibersaryo 40 anyos. Kasman la idi kalman, inak sa diwaen. Wen dungo, tallo lang aturugen urayan ta. Intanto celebraran nakalalagip papagteng. Sangwanan ti altar San Juan de Sahagun. Nadaeg altar, intaman nagkinari. Pinagtipon na ta, tinamarswa kas may maysa. Itirigat ken namay ken tuok ag binulig ta. Amin na panubok kinibiyag, sarangten amin ida. Nadaga ang ngabigbigat, intaman tinalantan, inananusan tan, tinagnag na, tawan met lugan ta. Abril 28, 1986, petsa, ajak tupulos malipatan, iti kaanuman. Kasman na pagdarikmat, dayta apasamak, numampay binulod taman piman arwat ta, aduha. Nyangarod biyag ko, tarigat metla, tiyadda, agpada tamet, nga awanan, nagsimpa. Ala anusan ta dungo, tay sumetla kabaylan ta. Anabaab ken sayang guseng dagiti malabsan ta. Tauray man la kumatricycle, awampay lugan ta. Agkapuyo payen tuysaka, tadakip-kipet na, bulod ko sapatos, ulitag ko, bienvenido. Wen adung uyaw umsi, ken pamabalaw. Si tatangarlat na, tulupyan dalapayag. 15 akilo, akarnet baboy aginatang ni inang. Linuto meten day di amak, iti igado, ken lawya. Nuwampay amok, asaan, sapsapado, timmabuno, akakabagyan, naragsakda, nga naglalanglang. Tagpaparis met tibiyag, kadagidi at tiyempo, basit man ti sagana, paspasamak na anayas, latta. Saan taman a pinarukma, dagita nga ublag, ken umsi, nagserbi ket di, akarit, motibasyon katata. Adot na tarumamis atubeng panagdalyasat ta, ket binuyugan ta, salnet, awan panagin kukuna. Inarabid ta ket di, akas inspirasyon, amin akuskusilap, uyaw ken pamabalaw. Nadagaang asardam no inta, agsarsarita, agin nanos tadungo, intaman kinun ko na. Ngayang pasaray masiputan ka nga agamlid. Damok ngan anusam rigat dito'y den na.
Apay nga ta, kunkunak. Asaan ngagpapada, pan na kay parswa, rigat amin nga rigat tagpapan ita. Kaanon to ti lulungaw, mulmulan to'y panunot. Manipod kinaagtutubo, kaludludon kon rigat ken panubok. Kastoy kadilatan, Diyos ko, san mo kan kay tulok? Asagrapen sumarsarno, akapututan. Ine mapulo ket pitukon, mauray ko pa'y nga ta. Tipudno, apanaglupos si tiday to yabiyag. Mapadasan ta kumamet, bakit sumrek, Jollibee, McDo, ken Chowking. Ngam saanen kunamet mangyawid nak tulangen bangus ken galunggong apagsangwan ta. Kabayatan, ngayon nakimaldit, daytoy apluma. Jak magawidan, manaraigid, manakana aluluwa. Kunkunak, ay anyan arigat paspasarenta. Addanto kalipay, lakay ingkaman ginun ko na. Diyak lang amin masarkadan, nalupoy arik na. Amang lagip tuok naglabas, akalmanta. Ngarudong awatem kuma na sinaw, ngayat ko. Tay sulang tikabaylak, ngay sagot ko ken ka. Aldaw, anakalalagip, naglantip papuso ta. Nabaran to nga agek, idennes ko, di ta bibig mo. Rigat, ken namlay, agbinulig ta. Tauray awan, tidi awan, agkinablaw ta. Naragsak ng anibersaryo ta, agpada, kadwata, agselebrar, dua asagibo, agraman apo, ken manmanugang ta. Naragsak, amay kaupatapulo atawen, ng anibersaryo ta adwa. Sapay kuma, ta dupay atawen ti pasangbayan ta. Manen, naragsak nga anibersaryo ta adwa. Jak amo no mapaisimak when no makalwaak. Anyan. Agyaman pagayam ko nga Jesus Robert, iti bagan ni Ubog. Iti syudad ti Candon, iti ito'y napintas manen nga ingka Inyablat. Naramid nga Daniw. share mo manen dito'y programa tayo. Alang paragsak ng palwa kadagiti dumdumeg ka nagbuybuya. Thank you. Agyaman na kabsat. Iti na ito'y dani mo anibersaryo 40 anyos. Kas panagyaman at man ti may sa sonata sa pala kumata magustuam. Kas tamatan kini ipatpateg mo iti biyag, ipatpateg mo nga asawam.
Bueno, kaya no, damat na kiti kapadasan nyo iti biyaga di yu pulos malipatan kahit yung may binglay di programa tayo. Kastamutin nagiti daniw nga kay ululasan. Tuwata nga ro ti panagipagpartisiparyo ipatulog nyo lang nagito'y ti programa tayo si Ken tinapalabas. Care of Dear Manong June DZTP Radio Tiradpas. Barangay San Nicolas, Candon City. Di man mad kaya naksagutan na kitagdengdengag kada kiti pagbaludan na po. Dagitay kunata yung inmates when no nabarong ka na PDL kunata yan. Persons deprived of liberty. Yeah. Dengdengag na po dagitay inmates when no dagiti PDLs. At di may isang sagot kong, kantang sagot ko kada kayo. Sa pala kumata, magustuhan nyo met, niya? Kaya ito'y lubong adaksang gasa. Unakday to'y kasman la kasingin ko't malas. Kisman to'y kaunggat gapot kalak ama. Anyakit din daytoy kinadaksang gasa. Awan nga tan tinamnama nga gragsak. Nasaysaya at paiket din numagudas daytoy biyak. Agsang-sangit to'y kaunggag gapot kalak ama. Napukaw ko waya-waya kung palbiyak. Jakman kaya akastoy ti pagtungpalak. Ngem kas manla daytoy ti ipay-payapay ni gasat. Yag na dito'y likod ni naulpit arehas anang lapit. Manla mailang langiak sipud na kautangak tibiyag jakmet nagay ayatan daytaa pasama ngamin karbengak mangi salakam tuy buko dabiyag awan ngatan inamnama nga gragsak. Nasaysaya at paiket din numagudas daytoy biyak. Agsangsangi to'y kaunggag gaput kalak amak. Napukaw ko't waya-waya kung palbiyak. Jakman kaya akastoy ti pagtungpalag. Ngem kas manla daytoy ti ipay-payapay ni gasat. Tiag na dito'y likod ni naulpit arehas. Agbibiyagag ngemawan waya-waya. Manla mailang langiak sipud na kautangak tibiyag jakmet nagay ayatan daytaa pasama ngamin karbengak mangi salakan tuy buko dabiyag no daytoy na ikari apag tungpalag ano sa kanya ngaron ket na ilaw anak ngagnaeb dito'y sidong ni naulpit arehas anang laped waya-wayak tungpalbiyak diag na dito'y sidong ni naulpit arehas anang laped
Bueno, gagayem na ita mga ruden ti nakabuklan na iti programa tayo ita amalem. Malam ti Sabado. Thank you manen iting kay panarabay sa pelakumata naliwliwada kay manen uray pagkanito lang. Nagsabling arod programa tayo ito na may Sabado. Sa pelakumata da kayo tumanan. Kadwa ka pumakada iti DCTP Radio Tiradpas. Pansamantala. Dennis Avillonar, itimat DCTP Digital TV can YouTube, John Gumintong. And of course, manen, natuloy piloto yo, pagayam yo ititangatang ken kadagiti lang langalang, your dear Manong June. Kasi tisigod kung kunaming keep safe everyone. Kanina tayo karkararag ti Apo, agyaman ken ko na kadagiti bendisyon nga na ipapayinal dawal daw. Tomorrow is a Sunday, mapantay yung bat niya. Agdayaw ken ko na kadagiti churches tayo. Yan kastaman, siyempre, yaman, tada tayo napili tayong maipapayan kadagiti bendisyon, ken ti panangi binglay tayo met kadagiti blessings, kadagiti mga tao. So enjoy the rest of the day. Bye-bye!